Nangtum ning samlo. Pen aphi-thu abangke, nangkeklangthu abangke biogas, kopilo ne ta chini-o, biogas nangkeklemji pu alam abang, bap pun ke-eji aphan, ladak ako council asor pen longle nangchonghu-nelo. Kachonghu pu nangkokpo, athema nangkachonghu ke alamthe abangke, pu penang an atum aphan di perak penang si kesar atum aphan sar te sarmar atum aphan ta, rong asar atum aphan ta di perak peru ahisap si neli kethekdun long ateng te, alanglitum lasonsi klemsi, labangso amei abangke mane pajutlo. Jo lason thakthak Rongkimi school alongsi, Rong Are school, high school aba, ME school alongsi laso meeting padolo. Te laso rong aso atum aphan pachihok abang pachihoklo, ari pacherdep abang cherdeplo, nangtumsi la biogas akam klemlote, daksi sagori longpo, lapen lahai hai akam nanglitum chureng longpo, nanglitum aso aso mane chepangreng-i longpo, school chetordun longpo pu ini council asor alam kethan pajume pen, penang an atum ke ari cherdep. Seta nelitum ke lahai ke ari kecherdep kali, ning kedukduk. Athema ilongle si kedamjui pulo abangte, laso alam abangke itum ri cherdep adim ave. Lason thakthaksi, pini arni, neli labangso mei ketha alamthe abangke kethanji abangke, non laso alam akhi dokok apotsi, nanglitum, pu Okhom pen kevang atum tame, Guwahati pen kevang atum tame, asar atum akethek kethek atum dolo, labangso chethan nangne mate chethan nangkok, politics alam ta, political alam ta damjoi titi apotsi chethan nangkoklo. Lasi laso BJP pen ason ason akesung nelitum aphan nangkebap thip apotsi, pini arni labangso kachingvai aphan nelitum nanglitum aphan chophalo. Lasi labangso kachingvai chingsai along nangkachitudunji, nangcherapdunji, itum Karbi Anglong abang Okhom tame labangso alongle kanohok hedetji aphan, la biogas lapen ke ason ason solar tangho, kopine alangteng tangho, dam ketengji tangho, lahai alongle nelitum Karbi Anglong pithekthe pu nanglitum kachesong thek, nelitum ketheklong apotsi, nanglitum aphan ke kachopha alam, neli lahai nangkacherapdunji aphansi, labangso amei kachopha alam abangke neli ahin pen ke kachiningri ta padolo, pen ke nanglitum le ingsainon, pen nanglitum ne cherap chetudun tha pusi nanglitum aphan chiningrilo, kardom. Nangliphan choro parpiklo, বহুত ধন্যবাদ। আজিৰ এই সভা উদ্দেশ্যটো কি কাৰণে আজি মাতা হৈছে, এই উদ্দেশ্যটো তেওঁ দ্বাৰা বহলালে। Secretary akehai Tenzing Bey alohi kapachini alangli pensi. Lasi আমাৰ মাজত অতিথি আছে, অতিথিসকলৰ পৰা আমি তেওঁলোক, আমি Lasi non abangke ilitum alohi le chepachini pon nang, ilitum heloving pensi kevang apotsi alanglitum aphan sitame itum alohi abang chepachini pon nangji. To pini labangso amei along alohi pachini neliphan si apor nangpipon apot, neli pini labangso amei along kachetong alohi kesarpo do-an aphan, sarpi do-an aphan seta neli labangso amei along pachini ponpo. Pini labangso amei along man pen kedo ilitum asar Central Committee pen kevang Kursing Timung sar alangliphan rat athengno chepachiniji aphan si apor pi-iklo. Lapen pohoi pak pen pachoponji aphan isi-iklo. Chorolo sar, nangli lapu-an arni keso lapen lapu-an nangli sai ke-ong angbong pen seta nangli labangso amei along nangchetongdun apot lapen damthu lonang. Non labangso amei along heloving pen ilitum asar nangchetongdun do Pranab Doley. Alangli sita labangso amei along chepachiniji aphan apor pi-iklo. Lapen damthu lonang Subrata Talukdar. Lapen ilitum asar nangchetongdunthu do Central Committee pen Bikram Hanse, alangli ta rat athengno pen along chepachiniji aphan apor pi-iklo. Chorolo sar, lapu-an akehelo lapen lapu-an arni keso nangli sai do angbong pen nangchetong thek apot. Lapen next Pinky Mukherjee. Sorry, sorry sir. Ilitum kachinghon asong japi nangchetongdun do alangli Risika Milikpi, alangli sita labangso amei along chepachiniponji aphan apor pi-iklo. Lapen ilitum Howraghat LAC GS mate General Secretary alangli ilitum labangso amei along nangchetongdun do, alangli men alangli ke Robi Singh Ronghang, alangliphan ta rat athengno chepachini aphan apor pi-iklo. Avinayak Pawan, alangli ke Mumbai pensi kevang, la-an akehelo pen la-an ladak labangso amei along nangchetongdun apot pini labangso amei along poi pak pen kachini aphan apor pi-iklo. Next, Chandan Borgohai. Alangli sita labangso amei along chepachini aphan apor pi-iklo. Journalist. Lapen ako nimarli pen nangchetongdun do ilitum ani Nirula Beypi, alangli sita labangso amei along chepachiniji aphan apor pi-iklo. Lapen next Longsodar Ingjai, alangliphan ta labangso amei along chepachiniponji aphan apor pi-iklo. Longson Ingjai, sorry. Tangte pini labangso amei along alohi chepachinipon ke lapu-an pensi ington-ikkoklo. তে আমাৰ অতিথিসকলৰ পৰা আমাৰ চিনা পৰিচয়টো ইতিমধ্যে কৰা হ'ল আৰু আমাৰ মাজত গাঁওবুঢ়াও আমাৰ মাজত আছে। সেয়েহে গাঁওবুঢ়াসকলকো আমাৰ মাজত চিনা পৰিচয় দিবলৈ আপোনালোকক মই অলপ অনুৰোধ কৰিম। Karbi apoho ke avekdetlo seta mingthurpon-ikdetpo, rong asar seta mena chetongdun do pusi. Dongka Rongphar, alangli seta malomso thura rat athengno chepachini aphan choningrilo. Dongka Rongphar ko আমাৰ গাঁওবুঢ়া হয়, affected area, land affected area গাঁওবুঢ়া হয়। আৰু আমাৰ Sarthe Tokbi, Robinson Tokbi, Robinson Tokbi, অকণ উঠি দিলে ভাল হ'ব। বহুত ধন্যবাদ আপুনি উপস্থিত থকাৰ কাৰণে। Sarthe Tokbi ke hante. Belangbong গাঁৱৰ পৰা আমাৰ গাঁওবুঢ়া আছে। তেওঁকো অনুৰোধ কৰিব বিচাৰে অলপ চিনা পৰিচয় দিবলৈ কাৰণে। Chorolo. Lasi non abangke ilitum alohi heihui seta ilitum chepachini-etlo. আমাৰ অতিথিসকলৰ পৰা আমি চিনা পৰিচয়টো আমি লৈ ল'লোঁ। এতিয়া আমি নেক্সট নম্বৰলৈ আমি আগবাঢ়িম। সেইটো নম্বৰ হৈছে যে আমাৰ কমিটি আমি কেনেকে বনাম, কাৰণ আমাৰ এই লেণ্ডটো আমাৰ CBG সকলে ল'বলৈ বিচাৰিছে। সেইকাৰণে আমি যুঁজিবলৈ কাৰণে কিবা এটা নহয় কিবা আমি কৰিব লাগে। যেনিবা কেনেকে আমি তেওঁলোকৰ পৰা আমি প্ৰটেক্ট পাম, সেইকাৰণে আমি যোৱা সপ্তাহ আমি মিটিং কৰিলোঁ, আমি কমিটি গঠন কৰিবলৈ। এডহক কমিটিটো যোৱা সপ্তাহে আমি কৰিলোঁ, এতিয়া ফুল ফ্লেজেড কমিটি আজি আমি গঠন কৰি দিম। তো সেই সময় এতিয়া আমি ল'ম। Committee keseng apor le non abang ilitum enlo nang, lasi non abang committee kesengji aphansi neli arpu pilo. First ke ilitum president, vice president lapen secretary, assistant secretary lapen kopisi kenangji an arpu abang ilitum asar le ilitum aphan nangpathan ponlo nang. Lasi neli non abang ke la committee kesengji aphansi labangso kachijongji, arpu kachijongji aphansi non neli ahin pen apor piponlo. Chokpo ke din de soteng ha. Te কমিটি ইয়াত আমাৰ লিষ্ট কৰা হৈছে, সেইমতে আমি প্ৰত্যেকসকলক আমি আগলৈ মাতিম। আচলতে তে আমাৰ প্ৰেচিডেণ্ট হৈছে বিচন বে, বিচন বে। অলপ থিয় হৈ দিব, বিচন বে। অ, অলপ থিয় হৈ দিব। আমাৰ মাজত লাগা লাগে প্ৰেচিডেণ্ট দেই, তেওঁ হৈছে আমাৰ প্ৰেচিডেণ্ট এইটো কমিটিৰ। Lapen non abang ke secretary, akehai Sarkiri Bey. Sarkiri Bey. এইজন secretary. Lapen non abang ke ako Bidya Sing Tisso. Vangvedetlo dei. Rang Ingleng, vangvedetlo dei. Nangtum vang elaplo. Lapen ako Sing Ingleng. Dongka Sing Timung. Rubiram Terang. Doma ho? Rubiram Terang. Kesar bata, kesar ta melo vang. Lapen Semsing Phangcho. Semsing Phangcho ta me vang-ik dana. Dak kan vang-ik dana. Rajen Teron. Rajen Teron doma ho? Vang-ik no, vang-ik dana. Lapen ako Borsing Ingti, alangli ke sodet. Ilitum amonit lo sodet, Diphu si non si chelang bom alangli vang-edetlo. Bikram Bey. Bikram Bey doma ho? Oh, alangli sitame pu kevangji aphan choningrilo. Lapen Norbat Teron. Alangli ta vang-edetlo bo. Lapen ako Topon Taro. Lucas Teron. Lapen pu alangli Soel Hanse ta do. Soel Hanse. Lapen ako Piyush Phangcho. Piyush Phangcho ta do. Joseph Phangcho. Robinson Teron. Robinson Teron. Samson Kro. Gabriel Phangcho. Doma ho Gabriel Phangcho he. Diphu damjui dei. Lapen Francis Hanse. Francis Hanse doma ho. Pek thekthek pu alam abang ke alanglitum besi kam abang klem ponpo. Lapen alanglitum ke mane poisa long-oji pu committee kali. Sika isi ta longle alangtum ke. Ta sika isi kelongji kalilo. Guwahati dam nangji, Diphu dam nangji pute alangtum bhara si kekon thuji. Ale kelongji aphan kali dei. Seta ale si kelongji. Ale kelongji aphan kali.